umugambwe Codebu yandadaye twemeza ko hariho ubukene emere buvanganye n'inzara mu benegihugu. Ubwo bukene bubonekera cane ku ingene ifaranga ry'agaciro, ifaranga ry'u Burundi rigenda rirata agaciro, rikabonekera ku bukene bw'ibintu vya nkenerwa nk'igitoro, ibinyobwa, isima ya Buseko n'ibindi. Bikongera bikabonekera kandi kw'iduga ry'ibiciro rikomeye na cane ku vyerekeye ibifungurwa hamwe n'ibindi bintu abantu bakenera. Ivyo biciro bikaduga mu gihe ubushobozi bw'abenegihugu busuma butariko buraduga ngo bashobore guhangana navyo. Ku bwacu rero ico nico kintu gikomeye cerekana yuko hariho ubukene. Ufatiye ku mafaranga rivunjwako amadolari biciye amabanki, ukaraba namwe bibera kuri marché noire, hariho ubusumbane bukomeye ku buryo ryikuba kabiri bigiye kuri marché noire. Vyumvikana yuko ibintu vyose bica biduga kubera ayo mafaranga yataye agaciro. Imvo nyamukuru ituma ubutunzi bw'igihugu bwarasubiye inyuma, abenegihugu bari mu magorwa y'ubukene n'inzara, ni kubera kudatunganya neza ivyerekeye igihugu.